ba Laos, hanesan observadór ba summit ida. Summit ne'ebé hakotu Laos ninia prezidénsia iha ASEAN nian, hodi pasa ba Malázia. Tanba iha ASEAN ne'ebá tinan-tinan. Kada rai ida fó tinan ida, rai ida tinan ida. Ne'ebé, ita partisipa nu'udar observadór, ita partisipa nu'udar observadór, fó hanoin mós kona-ba situasaun ne'ebé iha, i ne'ebá ami repete tan, rai sira seluk ne'ebé bá partisipa mós repete, husu ba Myanmar, ba junta militár atu haree didi'ak ba muda sistema ne'e tanba valores ASEAN nian, maka valores demokrasia nian, direitus umanus nian, ne'ebé ita husu ba sira foin daudaun ne'e haruka grupu ida bá reprezenta governu, mas la, ita temi katak dehan la'ós husi partidu saida de'it. Mas prontu. Ko'alia, rai sira seluk ne'ebé bá partisipa mós temi hotu. Ita husu boot katak junta militár bele hanoin buat ida ne'ebé bele muda, tanba husi Myanmar balun halai ba iha ne'e, halai ba iha ne'ebá. Foin daudaun iha Jakarta ohin dadeer ha'u haree balun halai mai iha Aceh, balun iha Tailándia. Ne'ebé sente katak ASEAN tomak sei esforsu an hodi bele muda situasaun iha Myanmar. Mas ASEAN, sin, ita mós besik atu tama ona ba ASEAN, la fasil. La fasil tanba reuniaun de'it liu 1500. Ita foin daudaun ita seidauk observadór, mas liu ona 600 ona mak ita tenke bá partisipa. Ne'ebé duni la fasil. Mas Primeiru-Ministru Malázia husu ba ha'u atu lakleur ba Malázia hodi ko'alia oinsá prepara an, oinsá para atu tinan mai ne'e bainhira loos, deside bainhira loos atu tama ASEAN. Liu tiha ida-ne'e, tanba uluk kedas ha'u simu konvite ida husi Portugal, husi organizasaun ida ne'ebé admite kultura, valores lusofonia ninian. Kuandu ita temi lusofonia ninian, katak rai sira ne'ebé ko'alia lian portugés, iha relasoens ho língua. Ne'ebé sira bolu ha'u atu bá simu prémiu ida. Ne'e kleur ona, ne'e maka ha'u dehan sin. Governu portugés hatene dehan ha'u atu bá, ne'e maka Primeiru-Ministru konvida ha'u bá halo, aproveita ida-ne'e, halo vizita ofisiál. Ne'ebé, to'o tiha ne'ebá, ba Asembleia da Repúblika, ba iha ne'ebá mós ministrus lubuk ida, Vise-Primeiru-Ministru mós bá, Ministru Justisa mós bá, Ministru da Edukasaun Dulce, Ministru de Ensinu Superiór mós bá, Ministru do Interiór, Planeamentu Estratéjiku, tanba antes de bá, iha akordu ida, akordu kuadru ida iha área oioin ba períodu 2024-2029, iha área oioin. Tanba ne'e mak iha área oioin ne'ebé agora dehan katak atu hahú ne'e, maka ministru sira mós bá. Iha ne'ebá, ha'u la temi buat hotu-hotu, maibé ha'u temi karik katak iha kedas akordu ne'e mós, ami fó prioridade ba edukasaun, no ba justisa. Imi kala rona tiha ona, ou balun kala bá akompaña, loron ida, iha formasaun jurídika ne'ebá, halo despedida ba 50 alunus, ne'ebé husi 50 alunus ne'e, ita kala hein tinan hira sira bele hasai tiha kursu, mas ida-ne'e kestaun ida ne'ebé ita temi karik dehan médiu prazu to'o longu prazu, tanba la'ós de'it hanoin kona-ba juízes no prokuradores, maibé ba asesores, ba ema sira ne'ebé atu tau iha ministériu sira, ita atu bá tama iha desentralizasaun, tau iha munisípiu sira, ne'ebé ita sei presiza hanoin ba tempu naruk ninian. Ne'e kona-ba justisa, kona-ba edukasaun mós hanesan. Ita komu pertense CPLP, ita komu iha partikularidade ida ne'ebé rai sira seluk la iha, tanba ita 24 anos ita la ko'alia portugés, Indonézia proibe tiha, agora ne'e ita tenke hamoris fali, liuliu iha formasaun profesores, atu bele bá hanorin kedas lian portugés ne'e husi labarik sira, hodi ita bele partisipa di'ak liután iha komunidade CPLP ninian. I ministérius, ministru sira ne'ebé akompaña ha'u, iha mós enkontru entre sira ho sira-nia kolegas ministrus iha Portugal ninian, sira mak depois sei temi ba imi, iha orden saida maka, iha área saida maka sira halo akordu. Husi ne'e ha'u bá Açores, ha'u bá tanba Açores sai hanesan sentru ida ba estudu kona-ba tasi, tasi-kidun. Kapás tebetebes, estudu ne'ebé maka'as, kapás tebetebes, ne'ebé ita bele aproveita. La'ós katak haruka ema bá, fila kedas mai atu, mas ita mós hanoin hela ita-nia Ataúro atu sai sentru kulturál parke mariñu ida, ne'ebé bá hanesan atu aprende, atu haree, aprende, i saida mak ita bele aproveita, i tinan mai ne'e mós sei haree haruka ema timoroan ne'ebé bele bá to'o ne'ebá, hodi tanba ita iha ne'e, ita pertense ba Triángulu Coral, maibé iha fatin hotu-hotu, aat hotu ona, ita-nia mós besik atu aat, mas ita hadi'a tiha. Tinan hirak ne'e ho malae amerikanu rua ka tolu uluk iha National Geographic, depois mai tiha ho ita, hadi'a daudaun ona, hamoris daudaun ona buat barak, ida-ne'e mós la'ós de'it Ataúro, mas tuir atan-oan ha'u ninia koñesimentu uitoan, husi Koon ba Jaco, ba fali Loré, ne'e mós fatin di'ak tebetebes ida tanba populasaun la besik iha ne'ebá. Iha Oekusi mós iha fatin balun populasaun la besik. I iha norte ne'e mós, iha fatin barak ke populasaun seidauk estraga. Ne'ebé ita bele sai hanesan mós sentru ida ba iha illa sira hale'u ita ne'e, kona-ba prezervasaun. Iha ne'ebá mós ha'u aprende katak, afinál, ita-nia vida mós depende husi tasi. Ita-nia vida, ar, ambiente, atmosfera, ne'e mós depende husi tasi. Ne'ebé, buat ne'e mós Escola do Mar, bá aprende tiha mai, fó hanorin ba labarik sira, Escola do Mar. Hodi ita bele hatene, lae ita hanoin katak tanba ne'e maka buat ida labele soe plástiku ne'e, liuliu haree imi sira-ne'e, feto baruk-teen oan sira-ne'e, liuliu imi mane sira beik-teen oan sira-ne'e, feto baruk-teen, mane beik-teen oan sira-ne'e, hemu, hemu, hemu soe, hemu, hemu soe, estraga ita-nia tasi. Ne'ebé, buat di'ak, di'ak para ita aprende, para kria ne'e, hodi hadi'a ita-nia rain ba futuru. Ai, depois tenke halai fali mai Jakarta, mai posse ba ida ha'u bele temi karik, ha'u-nia amigu boot ida naran sá ha'u haluha tiha ona. Oh, naran Prabowo. Ne'ebé, ba hotu. Dala ruma ita tama iha ita-nia parlamentu, dehan, uau, Prabowo ida ita. Ei, parlamentu Indonézia. Uau. Uau. Mas serimónia di'ak tebetebes ida, serimónia boot. Diskursu ne'ebé Prezidente Prabowo fó sai, kapás tebetebes. Tuir saida mak ita mós hakarak halo iha ne'e. Liuliu mak ida-ne'e, ha'u gosta liu mak ida-ne'e. Bá ona podér, labele hanoin ba an rasik, no família, no grupu. Hanoin ba povu, hanoin ba nasaun. Servisu halo ida-ne'e. Tanba ita bele di'ak hela tiha ne'e, di'ak hotu, kapás hotu, povu sei terus, povu sei hamlaha, povu sei hambraok. Nia temi mós edukasaun, nia temi mós saúde, kapás tebetebes. Eduka sosiedade Indonézia, dehan ita labele fahe malu bainhira ita hanoin ba iha Estadu ninia destinu. Lae hanesan ita akontese ne'e, ita hotu aprova tiha akordu Austrália, hotu-hotu akompaña, pois é, bá fali Parlamentu atu ratifika, ita vota kontra. I ne'e hanoin katak nasaun, Estadu, ne'e ita-nia interese maka aas liu fali. Ne'e duni kapás tebetebes, kona-ba unidade. Unidade nasionál la'ós dehan ita tama hotu iha partidu ida. Unidade nasionál katak intereses Estadu nian, nasaun nian, povu nian, ita hotu hanoin hanesan. Atu hala'o interese ne'e, ha'u dehan tenke la'o hanesan ne'e, mak bá ne'ebá, ne'e oin seluk. Ida dehan haksoit bá mak bá, ne'e oin seluk. Mas interese Estadu nian, nasaun nian, povu nian, interese hotu-hotu tenke iha okos. Tenke tau interese Estadu nian iha leten. Ne'ebé, nu'udar diskursu kapás tebetebes. I tanba horisehik, iha horibainrua loraik fali nia simu konvidadu sira, ema barak de'it mate. Ne'ebé la konsege simu mós ha'u. I horisehik nia fó pose ba ninia governu mós. Só loraik tuku 5 maka ami hasoru malu. Ami hasoru malu. Doutór Longuinhos lori hela karta Prezidente Repúblika nian ba, karik atu aproveita ha'u bá entrega, entrega ba nia, ba Prezidente Prabowo, konvida Prezidente atu mai 28 de novembro, mas Prezidente Prabowo dehan, epá, ha'u labele garante, tanba ha'u sei sai, nia sei sai ba rai barak, hodi la'ós de'it aprezenta ha'u prezidente foun ona, mas hanesan tenke iha kontaktu sira-ne'e para bele fó apoiu ba governu foun ida-ne'e durante tinan 5 ninian, i ba dehan labele ida. Depois maka ita-boot responde ba Prezidente Horta, se labele mai agora mós labele ida, tinan seluk ita-boot sei tinan 5 kedas, ne'ebé. Mak ita haree, mak ida-ne'e. Depois de ne'e maka ami mós buka aviaun, buka aviaun dadeer-saan nakonu, be ami mai tarde uitoan, be mai tarde liu, mak to'o iha ne'e loraik tiha ona. Mak ne'e de'it, obrigadu barak, hakuak boot ba imi. Obrigadu. O que que eu tinha?